1837. Paix et guerre. La France n'avait pas perdu tout le prestige qui s'attachait à son drapeau. La France n'avait pas, dans un jour de vertige, vendu comme on vend un troupeau le peuple canadien à la riche Angleterre. Nous vivions dans une humble paix, et sur ces bords nouveaux, notre destin prospère ne devait s'altérer jamais. Nous ne demandions rien que cette justice que l'on doit même aux plus petits. Nos cœurs étaient bien droits et jamais l'artifice n'avait eu place en nos esprits. Fidèles, en ces temps, au conseil de nos pères, qui savaient bien vivre de peu, nous promenions le soc dans le sein de nos terres, en élevant nos cœurs vers Dieu. Mais quand venait le temps de la moisson féconde, le temps de couper le blé mûr, quand les épis bruyants se berçaient comme l'onde sous les reflets d'un ciel d'azur, chacun courait au champ, dans l'heureuse famille, et le gai couplet des chansons semblait, comme l'épi, tomber sous la faucille des fillettes et des garçons. Et l'on dansait alors autour des blondes gerbes, sous l'œil de la lune, au vallon, et bien des petits pieds gentils foulaient les molles herbes aux gais accords du violon. Et les fronts, couronnés ainsi qu'au temps antique, de bleuets et de boutons d'or, sous le fardeau pesant d'aucun joug despotique, ne s'étaient inclinés encore. Ô jour heureux, jour d'amour et de gloire, où mon pays déroulait sous les cieux ces étendards que suivait la victoire. Jour de grandeur, pour vous pleurer, mes yeux, ronds, hélas, d'intarissables larmes. Jour du combat où les nobles aïeux, trahis, mouraient en embrassant leurs armes. Jour du combat, que tu fus glorieux. Mais le drapeau sacré qui protégeait nos rives, le drapeau blanc fleur-de-lysée, fut souillé, fut trahi par les lâches convives d'un roi que l'âge avait usé, bien moins que la débauche. Mais nous fûmes, ô crime, et nous fûmes vendus un jour, nous peuples de héros, nous nations sublimes, pour un impur baiser d'amour. Le maître vint s'asseoir avec sa morgue sombre à nos foyers hospitaliers, et nos enfants tremblaient quand ils voyaient son ombre se dessiner sur les paliers. Il n'avait, en ce temps, qu'un but unique, nous faire promptement périr, nous les enfants du sol, et dans cette Amérique où la liberté doit fleurir. Il voulut balayer, comme un grain de poussière, le nom français de ce pays. Sa gloire le blessait ainsi que la lumière blesse l'œil de l'oiseau des nuits. Il voulait effacer, par des lois tyranniques, le doux langage de nos sœurs. Il voulait étouffer les germes catholiques sous la semence des erreurs. Des hommes se sont dit, dans leur haute sagesse, désarmons nos maîtres jaloux, ne versons pas le sang, nous que la force oppresse, et faisons taire le courroux. Mais que peut le plus faible, et que peut la justice, contre la raison du plus fort? Courbe la tête au peuple, et bois l'amer calice, au fond duquel t'attend la mort. Une voix retentit pareil au glas funèbre, qui sonne à l'heure de minuit. Jamais, sur notre rive, une voix plus célèbre ne fit soudain autant de bruit. Son accent inspiré, semblable à la bourrasque qui soulève les océans, fait au loin bouillonner les esprits. Il démasque, sous nos pieds, les gouffres béants. Dans les murs des cités, au milieu des campagnes, retentit cette immense voix. Elle fait tressaillir les échos des montagnes, tressaillir le fleuve et les bois. Elle annonce partout la fin de la souffrance, au prix du noble sang des preux. Elle fait naître au cœur un rayon d'espérance, le soir de ces jours ténébreux. Entendez-vous là-bas la bruyante fanfare et le grondement du canon? Entendez-vous là-bas le coursier qui s'effare et l'écho qui redit un nom? Un nom harmonieux comme un chant de linotte, comme le murmure de l'eau.
C'est le nom immortel du plus grand patriote, l'immortel nom de Papineau. Et le peuple s'aimait. De bouillantes phalanges surgissent dans les prés en fleurs. Les femmes, au foyer dont elles sont les anges, s'agenouillent tout en pleurs. Le drapeau d'Albion tombe dans la poussière, mais haut, dans le pourpre des cieux, que la révolte sainte envoie l'humble bannière ouvrir ses plis audacieux. Et l'altière Albion, rugissant de colère, appelle ses nouveaux combats. Nombreux comme les flots de la grande rivière, ces vieux et fidèles soldats. Ils viennent de partout, et leurs troupes alignées, comme un cercle de fer s'étend. Ils vont avec bonheur broyer cette poignée d'aventuriers qui les attend. Mais, ciel, où fuyez-vous si vite et sans armure, soldats, qui vous a dépouillé? Vos canons se sont tus devant l'humble murmure de nos vieux mousquets tout rouillés. Comme tombe l'automne, un bouquet de feuillage, au souffle des vents alizés, votre arrogance tombe en face du courage de nos guerriers improvisés. Au champ de Saint-Denis, au vallon de Saint-Charles, tressaillez de joie en ce jour, tressaillez de plaisir, vous dont l'histoire parle avec orgueil, avec amour. Un jour, vous avez vu la puissante Angleterre faiblir devant vos bataillons, s'arrêter de stupeur sous l'effroi qui la terre, replier ses fiers pavillons. Mais que peut le courage auprès d'un nombre immense? Il recule l'instant fatal et s'est tout épuisé par sa longue défense dans un combat trop inégal. Le héros, à son tour, hélas, chancelle et tombe, mais son âme s'envole au ciel et son nom est béni. L'espoir naît de sa tombe, son souvenir est éternel. Les guerriers d'Albion, hontés de leur défaite, plus hérités et plus nombreux, en viennent de nouveau pour tenter la conquête de ces hameaux peuplés de preux. Mais dans chaque demeure, on soutient bien le siège. Tous à mourir sont résignés, et plus d'un ennemi vient d'un sang sacrilège, rougir nos sillons indignés. Mais quel jeune guerrier, par-delà le grand fleuve, combat toujours armé du fer, qu'importe que partout une mitraille pleuve, comme la grêle de l'hiver. Du temple du Seigneur il fait sa forteresse, et les assaillants, par monceaux, tous ses coups vigoureux viennent tomber sans cesse, comme les épis sous la faux. Gloire à toi, ô chénier, le plus brave des braves, digne nos destins plus heureux. Gloire à toi, pour sauver ton pays des entraves, tu verses ton sang généreux. À tes amis tu dis comment, frapper en face, tu dis comment, frapper au cœur. Ils doivent, eux aussi, suivre ta noble trace et savoir mourir par l'honneur. Comme un cœur maternel que la douleur abreuve à la mort d'un enfant, comme une jeune veuve à la mort de l'époux. La patrie est en pleurs, elle a voilé sa face, et dans un deuil profond, un deuil que rien n'efface, elle plie à genoux. Sans armes et sans chef, même sans discipline, n'ayant pour se guider que l'audace divine qui produit les hauts faits. Les héros canadiens, sur le champ de bataille, ont bravé bien longtemps l'infernale mitraille des bataillons anglais. Ils sont tombés pourtant ces patriotes braves, mais leur mort a brisé pour jamais nos entraves et porte la gloire en tout lieu. Écrasés par le nombre, auprès de leurs victimes, ils sont tombés enfin. J'entends les noms sublimes de patrie et de Dieu. L'échafaud, bien sombre à l'horizon, et des plaintes funèbres, s'élèvent des forêts au milieu des ténèbres, s'élèvent des flots noirs et des rocs escarpés.
L'oiseau ne chante pas sur son nid de feuillage. Le vent ne berce plus le roseau du rivage. L'on entend seulement les sons entrecoupés de la cloche de rein qui pleure dans l'espace. On entend les sanglots d'une femme qui passe au pied des murs noircis d'une haute prison. Bien sombre est l'horizon. Femme, que cherches-tu dès l'aube matinale? Et pourquoi ces soupirs que ta jeune âme exhale? Pourquoi sur ton front pur ce voile de douleur? Que dis-tu par instant à l'enfant que tu presses sur ton sein qui bondit? Et pourquoi ces caresses qui vous font tant de mal que vous pleurez tous deux? Es-tu nouvelle à gare par ton époux chassé, loin de l'humble demeure où reste ta pensée, près de ce noir donjon qui trouble la vertu? Femme, que cherches-tu? Quels sont ces spectres noirs qui vont, qui reviennent, pareils à des démons que les sorciers retiennent, au milieu de la nuit, sur un impur autel? Qu'elle est collée au mur, cette charpente sombre, qui semble un long squelette ouvrant ses bras dans l'ombre, pour étreindre quelqu'un dans un baiser mortel, qui monte à pas lents ses lugubres échelles. Ô femme, tu pâlis, tu trembles, tu chancelles. As-tu vu s'écrouler tes suprêmes espoirs? Quels sont ces spectres noirs? Qui donc va monter là? Le jour perce la nuit. La charpente hideuse apparaît toute nue. Au ciel, un échafaud, un spectacle d'horreur. En face du soleil, quelle pauvre victime va venir expier la grandeur de son crime? Oh femme, je comprends l'angoisse de ton cœur. Le soleil monte encore et la foule s'avance, insolente et cruelle, en son impatience. Elle crie au bourreau qu'il faut finir cela. Qui donc va monter là? Victime, avancez. Bourreau, faites vos tâches. Voyez donc au grand jour quelle ignoble tâche souille le front de ces forçats. Victime, avancez. Voilez cette scène, héros de mon pays. Qu'aussi-vous que l'on traîne sur le gibet des scélérats? Que n'êtes-vous tombé au jour de la bataille, au champ de Saint-Eustache, au champ de Saint-Denis? Que n'êtes-vous tombé, broyé par la mitraille, avec vos compagnons bénis? Mais pour calmer un peu cette haine enragée, quand son âme implacable il gardait contre nous, Colborne voulait boire une chaude gorgée d'un sang dont il était jaloux. Il fallait pour autel une ignoble potence, il fallait pour témoin un ignoble troupeau, pour victime il fallait la divine innocence de ce grand prêtre fait bourreau. Comme si la terreur, la honte et l'anathème qui font une couronne à l'échafaud sanglant pouvaient graver aussi leur stigmate au front même de celui qui meurt innocent. Défenseur malheureux d'une cause humble et sainte, votre nom à jamais sera glorifié. Maudits soient les tyrans, mourrez, mourrez sans crainte, le gibet est sanctifié. Vous n'êtes plus, hélas, mais de votre poussière, un germe s'est levé qui ne doit point périr. De vos tongs jaillit un rayon de lumière qui nous guide vers l'avenir. Peuple, courbe ton front et souffre sans rien dire. Espère un temps meilleur, pauvre persécuté. Tes défenseurs sont morts, mais leur sanglant martyr vient d'enfanter la liberté.